The lift isn't working, or the lift doesn't work. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. Dydy'r lifft ddim yn gweithio. It's not a giraffe, it's a tiger. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. Dim jiráff ydy o, teigr ydy o. I am in the north. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. Dwi yn y gogledd. Is Oscar wild? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Ydy Oscar yn wyllt? Happy birthday. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Penblwydd hapus. Have you finished? Or, are you finished? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Wyt ti wedi gorffen? Here you are. Thanks. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Dyma chi. Diolch. Are they lions? No, they are dogs. Llewod ydyn nhw? Naci, cŵn ydyn nhw. Llewod ydyn nhw? Naci, cŵn ydyn nhw. Llewod ydyn nhw? Naci, cŵn ydyn nhw. Am I late again? Yes. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Ydw i'n hwyr eto? Wyt. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. What's the difference between a giraffe and a bird? Be di'r gwahaniaeth rhwng jiráff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng jiráff a deryn? Be di'r gwahaniaeth rhwng jiráff a deryn? Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Did it rain yesterday? No. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. Nath hi fwrw glaw ddoe? Naddo. When exactly did they phone? After she left or before she left? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Pryd yn union ffonio nhw? Ar ôl iddi adael neu cyn iddi adael? Go home before it rains. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. Cer adra cyn iddi fwrw. How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? How married are you? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? Pa mor briod ydych chi? How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydw. You are far too close. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. I don't understand her. Her accent is too strong. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae ei hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae ei hacen hi'n rhy gry. Dwi ddim yn ei deall hi. Mae ei hacen hi'n rhy gry. How married is she? What do you mean, how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Don't be silly. Paid â bod yn wirion. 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 They've just had a shower. Maen nhw newydd gael cawod. Maen nhw newydd gael cawod. Maen nhw newydd gael cawod. Where is the king's head? Have you looked in the basket? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Lle mae pen y brenin? Wyt ti wedi edrych yn y fasged? Don't tell anyone. Paid â deud wrth neb. Paid â deud wrth neb. Paid â deud wrth neb. Bob's sister has a brother called Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Mae gen chwaer Bob frawd o'r enw Bob. Flecky lost her knife in Llangollen's library. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. Gollodd Lleucu ei chyllell yn llyfrgell Llangollen. I hadn't read the message properly. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. O'n i ddim wedi darllen y neges yn iawn. Who is happy to pay Clinton's bill? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? Pwy sy'n fodlon talu bil Clinton? How long have they been living in New York? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Ers faint maen nhw'n byw yn Efrog Newydd? Where is the best place to see hares in Wales? Lle 'di'r lle gorau i weld sgwarnogod yng Nghymru? Lle 'di'r lle gorau i weld sgwarnogod yng Nghymru? Lle 'di'r lle gorau i weld sgwarnogod yng Nghymru? An eye for an eye. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Llygad am lygad. Do you still live alone? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? It's high time for you to earth up the potatoes. Mae'n hen bryd i ti briddo'r tatws. Mae'n hen bryd i ti briddo'r tatws. Mae'n hen bryd i ti briddo'r tatws. This year, February will be longer than March. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. Eleni fydd mis Chwefror yn hirach na mis Mawrth. How about going to her house? The rooms are bigger there. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. Beth am fynd i'w thŷ hi? Mae'r ystafelloedd yn fwy yna. The red van that was parked in front of the museum got stolen. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. Gaeth y fan goch oedd wedi pharcio o flaen yr amgueddfa ei dwyn. The people that will attend the meeting are welcome to use the kitchen. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Mae croeso i'r bobl fydd yn mynychu'r cyfarfod ddefnyddio'r gegin. Everybody knows that I am the most modest person in the universe. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. Mae pawb yn gwybod mai fi ydy'r person mwyaf diymhongar yn y bydysawd. The builder was aware of the dangers that led to the fire that killed Mrs. Robinson's cattle. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson. Roedd yr adeiladwr yn ymwybodol o'r peryglon arweiniodd at y tân laddodd wartheg Mrs Robinson.